Y vos recién me llevaste a Roma, pero escúchame, Ajá. yo ahora te quiero llevar a Marte, Más un lejos poquito más todavía. lejos. Ey, no me quiero ir a Marte sin reconocer el latinado tema de fondo que teníamos, todo el equipo de sonido. Bien, nos vamos ahora sí a Marte. ¿Qué pasó allí? ¿Qué trae la NASA? La NASA difundió videos e imágenes con sonido original de Marte. Hace décadas, el admirar a nuestro vecino Marte era posible al uso de telescopios, pero reconocer su interior e incluso llegar a escucharlo parecía un factor limitado a la ficción. Ahora este 2024, la especie humana tuvo la oportunidad de apreciar en alta calidad el territorio árido del gigante rojo. ¿Y qué sospecha usted? Usted también forma parte de ese grupo. Escuche y mire las imágenes de Marte.